God will make a way where there seems to be no way. Mwa kurwa mokati kouye moruveze ndwi, mwa tokerwa, mwa tjirwa, mwa uhara otja koviṱo vyeṋu. Iyaa, ngatu kambure oruveze orutenga. Muhona wa tjandje ndji wa nyanda Mukuru wandje, matu tja ndangi mokati kouye moruveze, matu tja ndangi Muhona wandje rukwao kutja oove ngu mo hungire mokati koruveze ndwi, oove ngu mo ungura mokati koruveze ndwi, Mesia wandje omunamasa. Muhona, indjo u kaṱune mokati komitima mbya mana omaundjiro, indjo u kaṱune momitima mbya kurunga, indjo u kahite Muhona mokati kozondjuwo zovandu mbe ri mokati kotuhoze, Mesia wandje omuwa, mokati ka imba mbe ri mokati komihihamo, mokati komitjise pekepeke, Ndjambi wandje na Mukuru wandje, mbe ri mokati kozondjeko, mbe ri mokati kozombamisiro, Ndjambi wandje na Mukuru wandje. Indjo u kaete onguturiro, hiya Muhona Mukuru wetu Jesu wandje omuwa, omunamasa nomunatjiri Mesia. Indjo hiya Muhona Mukuru wetu u kerivandurure, Ndjambi wandje na Mukuru wandje, kotjiwaṋa tjoye Muhona wandje omuwa. Indjo u kaete ozonḓu zoye nḓa pandjara, hiya Muhona Mukuru wetu Mesia wandje omuwa, omunamasa. Indjo u kaete ondjamo mokati kotjiwaṋa tjoye, hiya Muhona Mukuru wetu Jesu. Indjo u hungire notjiwaṋa tjetu Muhona wandje omuwa, otjiwaṋa tja kOuherero, Ndjambi wandje na Mukuru wandje. Indjo hiya Muhona Mukuru wetu Mesia wandje omuwa, omunamasa nomunatjiri. Matu ku tanga, matu ku isana mokati kouye moruveze ndwi, Jesu wandje omuwa. Nga rire ove hiya Muhona Mukuru wetu. Nga rire ove Ndjambi wandje na Mukuru wandje, nga rire eṱe oveni Mukuru wandje omuwa. Indjo u tu pe omasa mokati kouye moruveze ndwi mena ra Jesu omunamasa. Amen. Iyaa, mokati kouye moruveze ndwi nambano ove wa kurwa, ami ngu me hungire owami Ngerine Nzika wa Mekuvatjike. Ami mbi turira moKanada, tji mbi ri nai, me vanga okuyeta ombuze ya Muhona meraka rOtjiherero kochannel yetu ndji. Iyaa, okutja otji me tjiukisa ochannel ndji kutja arikana ochannel ndji mai yeta ombuze ya Muhona meraka rOtjiherero. Tee kurihonga ombuze ya Muhona meraka retu, tee kuzuva nawa meraka retu kutja hapo Muhona u tja tji. Iyaa, nambano nao uriri ingo omatjiukisiro omasupi uriri, posi ya me vanga okukutoka uriri nezeva rOmavandururiro ekondwa oritjatatu, ezeva 20, kutja Muhona ma tja wa kurama komuvero ma kongora. Muhona wa kurama komutima woye ma kongora. Nai tja isiwa na ove okuritoororera tji ri otjisemba. Paturura omutima woye Muhona ma hite. Ami ngu mba rora ouwa wa Muhona, komukwetu ngu hi ya rora, me ku toko kutja mundu wandje, paturura omutima woye Muhona ma hite. Ko na kukafula kutja vi, ko na kukaregreta. Ngwe semba uriri kutja motjiwa nao tjiri. Posi ya ko na kukaregreta kutja vi Muhona mbe mu hitisira momutima wandje. Mo kakara nenyando nokutjiwa nokuvanga kutja ndaku noho nangwari mbe mu tjiwa rukuru, e mu paturura a hiti rukuru. Posi ya ngo ku matu yaruka. Me vanga okuraera kutja Muhona we ku suvera. Muhona wetu omuhona wondjesiro. Muhona wetu omuhona ngu ha tara omundu kotjivara. Katja vi ourunde mbwa sana mbo ya kwami, ove wa tjita yo ya kwami, aa. Muhona nu opa zu okuhinda Omuna we omukwatwaeri ko mena rokutja e tu suvera. Jesu Kristu tji nge ku suta ozondjo zetu nao nu, omena rokutja handje ma munu ondjiro yoye. Otji me ku toko kutja mundu wandje, paturura omutima woye, Muhona ma hite moyoye. Indjo tja tjinga uriri, o hara okatja vi, rutengatenga me rikohorora, rutengatenga me tjiti vi, ame keya ku Muhona. Oruveze ndu maru i, orondu eyuva ra Muhona maku katuri, Muhona Jesu tji me ya, me ya otjirunga mouṱuku, katu na kutjiwa kutja me ya ruṋe. Ngunda u ri pokuritjarera, ngunda u ri pokurikohorora, handje Omuna womundu we ya. Mo katja vi? Mo katja vi tji wa kavara kwa ezerwa? Otji me vanga okutoka kutja mokati kouye moruveze ndwi, muṱena kwandje, mama wandje, tate wandje, muangu wandje, rumbi randje, hongaze yandje, ngundu wandje. Oruveze ndwi kaku na rwarwe. Oruveze ndwi okupaturura omutima woye kutja vi Muhona, avihe mba eta kove, tjita otja pu mo vanga. Owami ngwi Muhona, avihe mba eta kove, tjita otja pu mo vanga. Muhona, ndji kohorora. Oruveze ndwi kaku na rwarwe. Iyaa, posi ya mba vanga okuraera kutja ingo omatjiukisiro uriri, omazuvarisiro omengi maye ya, ozombumbi maze ya, omahongonona maye ya. Iyaa, twa vanga kutja tu kare na indji ochannel ndji meraka retu rOtjiherero, arire pu twa rangere Muhona, tu hivirike Muhona, tu kaondje mondjira ndji toho otjovanatje va Muhona, tu ungurire Muhona noho otjovanatje vOvaherero toho. Iyaa, okunene okuhepa tjinene. Matu tja nai kombepo ya Muhona. Ku ngamwa auhe tjiri ngu ma zuu eraka ndi, tjiwa kutja ngunda pe nomuinyo, pe nomaundjiro. Muhona ngu me ku kupa avihe mbi u zera, Muhona ngu me ku zira omazeriro woye ayehe. Ondjamo i ri mu Muhona, osuviro i ri mu Muhona. Ngatu riyameke ku Muhona, ongu karerera.